Izo miliyoni 500 canke umuriyaridi narijya ruzi Rusizi ruri mu nzuzi, dufise park harimo ibikoko vyiza, imvubu, ingona, inzoka n'ibindi biri mu nzuzi ziratiro mu gihugu. Ni uruzi rufise ibikoko vyiratiro mw'isi. Rero nyene icubahiro yodufasha muri ivyo, ni ukuri muri aridi ntitwoba duhombesha igihugu, yoba dufashije n'ejo haza twomwongera, twongera twamwongera hakiberaho imyaka yose. Muraje murabibonye ngaha ni mu Gatumba. Twebwe abanyagihugu turiko turafata umugambi wo kugira dukore kugira ngo turabe ko twogwanya uwo mwuzure. Nayo twasaba rero muzima duterera akamo hejuru abavyeyi bacu barongoye igihugu, bazi ko aribo bavyeyi bacu, hanyuma badufate mu mugongo kugira ngo tubandanye turwanya uwo mwuzure, kuko aha mu Gatumba ni iwacu, tuzogwa aha, ntituzova aha. Rero nibadufata mu mugongo, ndibaza ko ibintu bizotuma bihera by'umwuzure. Nuko murakoze mwe mwaje kutugendera, turabashimiye. Mwifuza ko mufashwa mu buhe buryo? Tuvuga ko twafashwa mu buryo bw'uko botwubakira digue kugira ngo aya mazi ariko araza ngaha hanyuma ntasubire gutera, kuko aya mazi atera si ukuvuga ngo ni Tanganyika yuzura, ni ukuvuga ni Rusizi. Rusizi niwe rwuzura rugaca rutera ngaha. Mudufashe rero kugira ngo bigende neza. Murafise icyizere ko mudugije cyane rwose amazi atazosubira kubatera? Hadugije digue nta mazi azosubira gutera, turavyizera, Aza kuko kubera ata nibi turiko turakora, ngira muriko muritegereza ibiko turiko turakora, amazi aje ntiyoca apfa kwinjira ngo bikunde kuburyo tuba twadugije ibintu vy'imifuko. None rero leta idufashije mu mugongo, ifise ingufu n'ububasha bwo kugira badufashe tugende neza, kandi turazi ko leta ikunda abenegihugu, ikunda abana bayo. Twe turabana b'igihugu. Rero ntituzova ngaha, basoko batuvyariye ngaha, tuzogenda dusazira ngaha, tuzogwa aha. Ariko rero itadufashe mu mugongo, wumva izobiduhevye. None rero umuvyeyi ndazi ntaheba umwana. Imana ibahezagire mwe mwaje kutugendera, turanezerewe cane. Kumbura hari naho muzohava mudushikanira ubutumwa hejuru. Murakoze cane, Imana ibahezagire. Amen. Je nitwa Nimbona Julien, nkaba nimvukira ikuru y'umutumba wa Kinyinya ya mbere muri zone Gatumba, komine Mutimbuzi, mu ntara ya Bujumbura. Ego, kuno munsi udasanzwe nibaze yuko twasanze abenegihugu benshi bakoraniye hafi y'uruzi Rusizi, yari ku bw'imvo nyabaki? Aha igitumye dukoranira hano, turiko tugerageza kwikingira umwuzure w'uruzi wa Rusizi, kuko tumaze hafi imyaka irenga 4 turiko turaturatura, amazu yacu abomoka, imiryango yacu idafise ahirara, amazu yarabomotse kubera umwuzure wa Rusizi. Rero turi ngaha twarifatiye ingingo nk'imvukira za zone Gatumba zishigikiwe n'ubutegetsi bwo mu ntara, mu komine, muri zone, eka n'ishirahamwe ry'imvukira za Gatumba, kugira dufate ingingo yo kuva kuwa kane, kuwa gatandatu, mu ndwi kabiri kabiri, mu ndwi kabiri, mu ndwi, kubera ko tubabaye, tugomba ko uyu mwuzure udasubira kudutera. Narijya mu maradiyo bavuze ko uyu mwaka uza hashobora kugwa imvura nyinshi bigatuma haba imyuzurura myinshi n'isibe. Rero nk'imvukira za zone Gatumba zishikiwe n'uburongozi n'ubutegetsi, twarihaye ihangiro ko dutegerezwa kabiri mu ndwi tuze ngaha uruzi rukunda guca rwa Rusizi, ni ukuri kugira turabe ko tosubira guturatura mu mwaka uza wa 2024, ko tugomba turusezerere hamwe tutazosubira kandi. Ego, tumva ko muko muritegura mu buryo budasanzwe. Mbega ko tuzi yuko ibikorwa nk'ibi bisaba uburyo budasanzwe, harimo turabona ko harimo imifuko nayo ikaba isabwa kugurwa. Uburyo mutororokanya kugira ibikorwa bishobora neza mu bukura he? Ni imfashe mu mararonse? Ni ukuri akaba ari imfashanyo, ni inguvu z'abenegihugu bo muri zone Gatumba n'inshuti n'abagenzi bari mu mahanga, n'inshuti z'abagenzi bari mu zindi ntara, kuko barababaye cyane ukuntu tuguma duturatura, baraduterereye imifuko, ndetse harimo n'ukuboko kwa komine. kugira badufashe nabo nyene baruhuke, mu ntumbero yuko tutoguma turiko dusegerereza, dusabiriza, tuba mu mahema. Twari dufise amazu y'iwacu kandi akomeye, ngira amwe murayabona uko tumeze. Rero imfashanyo iva muri twebwe ufise 1000, muga turashima abadufasha. Hariho abatanze 300,000, 200, 100,000, kandi batatwawe n'uruzi, kubera ko bababaye, bagomba kudushigikira tutokaba turiko turaturatura n'uru ruzi rwa Rusizi. Komine, ino komine yanyu ya Mutimbuzi, canke aba novuga cyo ku gihugu muri rusange, ni message canke ni giki wumva wosaba abene gihugu dushize cyo kito abene, canke twosaba leta kuri uno mwanya kugira kubw'imyufasha idasanzwe mwifuza, na cyane cyane kubwo kuzibira kino ruzi mutabandanya guturatura? Murakoze cyane kuco kibazo. Twebwe leta icyo twari twayisavye, aha si uruzi rwa Rusizi rwahora ruca. Twari twasavye leta ko bodufasha bakazana imashini, urabona rya ntombe, hakaba curage, kugwimba, curage sinzi mu Kirundi, gutiyura. Hamaze kuba curage, ruca rugira profondeur, ruca rusubira aho rwahora, ruca rugira alignement. Urabona ikiraro ca Rusizi nako rwataye. Hamaze kuba curage, ruca rugororoka, ruca aho rwahora, ruca rugira profondeur, gusubira mu mihana ntirusubira kugaruka. Iyo niyo mfashanyo ya leta twayisaba, amamashini kugira curage, hanyuma ivu rivuye hariya habaye curé bica biza ino mu mihana, kuko ruca rugira profondeur, ruca rusubira aho bahora ruca kera. Rero leta badukoreye ivyo, boba badufashije bimwe birenze urugero. Narijya bavuga ngo abari ku nkengera ko bohava, nukuri ntitwosubira kugora leta ngo baduhe amani matongo canke imfashanyo zindi, gusa bodufasha kudusanurira amazu yasambutse. Ego, tumva yuko ibikorwa nk'ivyo ni ibikorwa nibaza yuko bisaba kugira ama recherche, ubucukuzi budasanzwe. Mwoba mwaragiye hamwe nka mugenda ubona yuko umukuri abandi, muragira devis, murahara, muravuga ati kino gikorwa turetse leta, twebwe ubwacu urabona yuko habonetse uburyo bungana gutya iki gikorwa gishobora gukorwa. Mwoba mwarageze muraronsa akaryo ko kugira ibiharuro, muravuga ati uburyo bubonetse igikorwa cokorwa? Ubu buryo bw'iyi mifuko ntiturabiharura birenze, tuzomenya ibiharuro tumaze kubiheza. Ubu buryo bwa curage ni hagati y'500,000,000 n'umuriyaridi, kuko ni uburyo budasanzwe, ni hagati y'500,000,000 cyangwa umuriyaridi, kuko gucukura ivu hanyuma hacaba kugubakira ntirusubire kandi kubomagura izindi nkombe. Urumva ko bisha bidufasha no kuzana ivu ino ma parcelle yatwawe, ni hagati y'500,000,000 n'umuriyaridi. Urumva ni byari byinshi cyane birenze. Ego, muri ya ntumbero yacu rero yo kwerekana ubwiza bw'igihugu, turazi yuko runo ruzi Rusizi ruri mu nzuzi novuga yuko tuzi ruzwi neza, naho rimwe na rimwe tuzi yuko ruriko rurarenga imbibe, na cyane cyane mu kononera bene gihugu. Ni giki uno mwanya we nk'umwene gihugu w'imvukira mu Gatumba wovuga, wosaba nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, ko tuzi yuko runo ruzi ruri mu nzuzi ruca muri zimwe uruca mu zimwe navuga ati mu bibanza ndangakaranga cyangwa mu bibanza vy'iratiro nka Parc de la Rusizi? Ni igiki wosaba nyine icubahiro umukuru w'igihugu kuri uno mwanya, kugira ko turazi 500,000,000 kugira ku miliyaridi ni amafaranga make cyane ku gihugu, kuko igihugu kirimo abagabo? Ni nka message wumva wosaba umukuru w'igihugu Message no musaba nka se Barundi, ejo haza yovuga ati bene igihugu banje, ndabona ko mwitwararitse igisagara canyu, zone yanyu muvukamwo, mworuhuka, ngoma ndabafasha. Icyo tusaba nyene cyo kuri igihugu nuko yogira uburyo bwose, izo 500,000,000 canke umuriyaridi. Narijya ruzi Rusizi ruri mu nzuzi, dufise park harimo ibikoko vyiza, imvubu, ingona, inzoka n'ibindi, biri mu bihugu, mu nzuzi ziratiro mu gihugu. Ni uruzi rufise ibikoko by'iratiro mw'isi. Rero nyene icubahiro yodufasha muri ivyo, ni ukuri muri aridi ntitwoba duhombeje igihugu, yaba dufashije n'ejo haza twomwongera, twongera twamwongera, hakiberaho imyaka yose.